Manipod idi nagtugawak idi July 2024. 24 ako 24 25. 25 o nga ngani makatawonan ke idi damo nga dai kwada kasto nga taati patakaran ti ko na katagdamdamo nga kapitan at ati nagkapitan nakapo kumbujay nangabak ti dati nga kapitan ti Sangguniang Bayan iti Lingasaraat ket siya ti pers kagawad isu nga siya ti agdamay ta nga kapitan iti di damo nga da maawat dami tandaan na po kasjay di siya di tayo magkagawag kulat ta nga ti pangitidanda sipsiputak no raungan da kasama iti barangay napintas mo DJ ko ata makatulong ti ka barangay di naman la ipakpakada nga kasama da iti barangay DJ ti kasa di kuan hana nam na minsan namindwa namilo or rawat kasjelat ta ti pampamayanda no ibagadan nakaibunong da taon ket jak kumamatag react at mismo matadam makwat ti ka barangayak napintas ko pinagibunong da adda nagreact nga ado yan ti ka barangayak nga tao ket kastoy digijemo la ti pagikupan da nga di siya mapuro no mano ket isu da ti pinagringgora ket siya mo ti pabasulon di ti ka barangayak kung apay di ka ko kasi kati amati barangay ket kasaritam kumayda nga digijay kagawad kitya mo kakata na padanong tingkat apo kapitan ko na kanya ket saan ko na kata nuing ko na yan ti kagawad din nga kwa matalek nan deti nga Sanggunian napanday gibunongon awan ti kayat ko kumamet bilang ama iti barangay ipakamo da kanya no deti ayudang no naggagapan na deti pagtalo adda ibagak pagkuak ka digiti ka barangay at kasano kita di da mula ibilbilang atas ama ti barangay sumagmamano mo lang may sadwa mula digiti kagawad nga kakontak deti Sangguniang Bayan member iti Lingasaraat. Kaya tingan sa una ako kapitan manipod nagtugaw kayo kas kapitan ti barangay 16 kasto yun nga saan nga da kayo ito muna nga mapakamuan karagiti maawat ko mga ayuda karagiti masakupan nyo sir. Well, nga nganiak tumawanin ti serbisyo akas sa amay iti barangay isu nga madidetuin kurak mo tira at awam mo ti kwada kaya kumat digidjay na pintas nga mapanda ako ang itulong ti ka barangay at nung ti jak kayak bilang ama iti barangay ipakada da ko makanyak at kayak kumat di kaya da nga mapasamak sa pagsayatan ti barangay. Siya sino dagitoy kagawad nga mapakpakaamuan lang kadagitoy nga ay ayuda wano program apo kapitan? Kagawad Wilbert M. Kalamayan kini Alfonso Gamit kini duada iti kasla na kuan digiti ka barangay. Dagitoy nadakamat nga barangay kagawad apo kapitan no mapakaamuan da kadi dagitoy ayuda ko man nga maawat dagitoy residente ditoy barangay yo. Saan da kadi nga insigida nga ibaga kada kayo apo kapitan? 80 sa akong tula madamag kadi na panda binulungan nga taon nga nalpas da nga imbunungan. Saan mo nga tamagin ko man no apay na kastoy iti pasama apo kapitan. Ana mamindwa mamandilo nga siningir ko ida na kasjelat ta ti aramidin da. Ano palawag da apo kapitan? Tiyamo na amuamon. Kinamwa ko na nakaibunong kayo. Kung kita respeto kumamata nga kas amayo ti barangay. Da ka malik ibagayo kumaano anda ka pagtalkang ko na. Kahit mga sawan, apo kapitan, agibunbunong da, nga 150% siya. Awan 80 sa ako bumbodi. Sa sino, dati dakdakamatin yung konsehal, sir? Di man ibagbagada ni Apo Sangguniang Hill Aguilar. Awan mo iti dating susik yun? Ay awan pulos nagkuko amit dito Sangguniang nga dungdungon mi nga napatao mi nga Sangguniang ket bali ka anakak kayla iti isuna. Anak makikita yung rason ako kapitan nga pinakastoy iti mapaspasamak nga saan man lang nga si kayo muna nga makamo kadagiti ayuda ko mga may bunong kadagiti
kabarangayang. Ya, man makuan, maawatan, no, kasano, siguro, kung kulaman ti kabarangayan, awam pa'y makatawon ko, kat na mulagatan ti kabarangayan nga project ko. Baka kuang hindi masigurado ani sa ti kasla paka kuang ti kaya ko kumagat no ana ti pagkapuyak tinulong-tulong ko matawag mo sa balik at akang kaleti nga barangay. Baka politika, ako kapitan, siya naman din. Ya kamo apo bumbo dita masama paspasangasangan addan sa barangay election sa jaka mo jak sigurado ni so amin dita. Okay. So, karating gundaway ako, Kapitan, makatiyagwatapay ni Pombo J. Ay ito na si Anchorman karating programa. Pombo J, follow-up question mo kina ako, Kapitan. Go ahead. Yes, maraming salamat, Bombo Cristel, na imbag nga bigat mo, Apo Kapitan Agoto, sir. Basta matkin ka, Bombo J. Yes, sir. Sir, ni Apo Sangguniang Bayan Member Hill Aguilar, personal nga amom, sir? Wan naman ipod di kabayagan mo rin ko kanakaangaros sa kabagyak ti amana kininana. Kabagyam, sir. So, kaya nasa uwan, dati nga residente di Barangay 16. Dati ka di nga nagbaling nga opisyal di Barangay 16, sir. Nabayag, I think, mga 20 years siguro, sirwi, kagawad kin kapitan. Okay. So, first term na ka di, sir, nga agbalin nga Sangguniang Bayan Member, wano nabayag meten nga Sangguniang Bayan Member, sir, iti iliti sara. First time na Bombo J, at dati lang last sa election, isulat pinangaba na isumit ti ang nagkapitan at sa Pers kagawad apo Bombo J. Okay. Malagsid, iti pa nagisarsaritam, kada ito'y duwa nga kagawad nga kasarsarita ni Apo Sangguniang Bayan Member Hill Aguilar. Ni mismo Konsehal Aguilar, hanyo pa nga pinadas nga kinasarsarita Apo Kapitan, no apay nga kasyaing nga hanang ipadanon kanyam, no apay nga kadagiti kagawad mo, iti umununa nga pangidanunan na, Apo Kapitan. Minagdo, nakasaya mo, nakatangtang mo titawag na kanya ka po, uncle ko na napekit kanya ka, tawa. Ikuak, pati digiti matalot na nga kagawad, di ko na adamot kasyam mo, kita intawag na, awan, pulos, kita uri itawag na, dakit inasudan na lagi ko, bilang sakti amati barangay, ipakadayo ko makanya kata, nung pagsayatan ti barangay tayo, kaya kumagkas ko na, uri dakit matalas ni Apo Sangguniang nga agibunong ti ayo nga agapot ti sinunuan naman ti ayo nga agapot ti gobyerno. So, i-deny ni Apo Konsehal Aguilar, Apo Kapitan, nga tawtawagan na, wano direkta, nga ti pangibagbagaan na, kat dagiti kagkagawad? Direkta lang nga, mo, sa kung tulaan mo, no, umay agpapirma, no, ada papirmaan di gidi agawat, apong, kumang pirma lang tatakaasi, damot, isupay ti, kuan di gidi, napanda binunungan, para kaguradan. Ngam ni Apo Sangguniang Aguilar, Apo Kapitan, awan iti naalayo nga eksplanasyon na apay nga kastoy, iti mapaspasamak. Awam mo, kanayong ka magsisinabak, kung nagtungtungtong, awam mo, kasla may sayiding na kanya ka po bumbudi. Okay, sir. Sir, anak ka di ngamin, dagito nga klaseng tulong ay ayuda nga ibunbunong, dagito nga kagkagawad, babaan iti direktiba ni Apo Sangguniang Bayan Hill Aguilar. Kasi di nasayudak pa nga kasla akap, AX, tupad. Bumujay. Okay, so naamon nyo lang, dato yan Apo Kapitan, idi-addan ti agreklamo nga kabarangayan yon nga si kametan iti inda pabasulan, no apay nga arighaan nga umno, iti pan nakaibunong, dagito nga tulong, sir. Wala po Bumujay at awam man tikas maabot di damot ipakpakamukan niya no digitat ket gabagin nyo man digiti umay agi agala nagnagan digiti qualified nga ako nakapubugo di digital order. Okay. Ni Apo Hill Aguilar hangkay kadi nga agkadwa idi napalabas nga eleksyon, Apo Kapitan? Pero nga agkadwa kami at ibilang ko nga
anak ko iti pinagbabagi mi at kasinsin ko nga ti amani kini awan iso mas daawan na katakwa awan man nagkasla nagsususi kami ni DJ lang di dapat ko ang ko mga miki bibiyang may pagkakatada mati barangay no pagsayatan ti barangay ko maatit jay miki ag tinulong kam kumaata agpada ka matubo iti barangay 16 sa Santiago. Wan, alam maawatak dati testimonya mapu kapitan nga talagang kumbaga kapitan kayo da kayo ti maibilang kas pinakaama pinang ulo iti barangay so nga da kayo mga iti umuna aya nga makaawat kada ito nga impormasyon nga maipaay kada iti kabarangayan nyo. How about kada ito duwa nga kagawad apo kapitan awan iti madamdamag yo nga agipila iti kandidatura ken lumaban kada kayo? Kada ito'y mapaspasangasangan nga November Barangay and Sangguniang Kabataan election. Apo kapitan? Kunang marad bumbuye kasla isuti kasla tumaod nga kasla manuken sino nga iso kalabang ko iso nga naibagapay titinulong tayo kadi apo ka barangay kumpada ka barangay official kano adito orek ito masang-sangasangan iti dandalin na pinagpipili man iti barangay official ay kano sa pagriyaw ang gasak ko, di arami din yung to teko kaslakada kayo, da kayo ti amati barangay nyo, di ka nasakit kinakam mo, kaya di magpagkakadas. Wan aarig nasapa nga panagkampanyan, ito yung aramidan da, apo kapitan. So kaya apo mundo iso ti sama lapayag ako ang dati sila agpili iti kabarangayat no sino iti talaga nga gusto nga mangi daulo iti barangay mi. Dati nakaladladingit no dawan ti ka napagpaiswaran da nga usarenda ti pondo ti gobyerno tapnon na agpapogi dagito nga individual. But anyway, apo kapitan, gapo ka dagito nga mapaspasamak. Ana ti plano yo tata? Akas ama iti barangay, apo kapitan, adda ka diti plano yo nga mangidanon daytoy iti mismo nga local chief executive mayor iti iliti sarat kada ito nga mapaspasama kung adda dagiti sa bali nga addang plano yo nga aramidan tapnon na maipasardeng ken mas mapasayaat iti pan nakaited ti ayuda aglalo ti kunamon adda dagiti tumataod nga reklamon manipod kadagiti kabarangayan nyo nga ison iti nangiduron kada kayo tapnon irwar daytoy nga issue apo kapitan. Dito pinagsaritak kin mangod kin may matangan to diti kabarangayak umanay latang may kasko nga ti adda nga kasasaag ko kun pampamayad da kanyak diti ako our respeto ng kagawag ko kunak at di damot la ibagbaga no mampay madamag to diti nga tong mangidadaulo sa diti barangay mi manay jayin tano anan to ti action ti nga tong turay diti iling nga sarat, napayabandak to may panggatoy, siya dalat nga man sumbak katakwadan no adamang pakabasulak. Okay, lastly, apo kapitan, ikang kati oportunidad nga mangipa iti mensahem, kadagiti kabaranggayam nga agdingdingag ken agbibuyat at nga gundaway, apo kapitan agoto. Agyaman at bubodye, dan naman ti gundaway nga kasamang yan, digiti dungdungwit nga kabaranggayak. Apo nga kabaranggayat iti barangay 16 San Santiago kitain yon tuya kita nga mangipalpalawag iti reklamo yo kanya nga di mahanapatas iti pinagaipan iti mauawat nga gapot ti gobyerno nga awan ti amok ko digitano dikit digiti ako ati sodat pagpili ikayat da nga mawat ti ayuda kita pagyaman at po nga kabarangaya kadugdungweg nga taleti nga pinagkuha kita maawatan dakin amuyo ni sino ti agi bumbunong iti nakasaysaya at launay nga ipapay iti gobyerno tayo nga Pilipinas. Pahabulaeng nga po kapitan, malaksid ka dagitoy nga kumbaga maidandanon ka dagiti kagawad. Adamet dagiti sa bali nga tulong sir nga da kayo ti umuna nga pakaidanunan na sir. Awan pulok sa sakti pa awan ti malagip ko nadaman na lipa ko awan ti amok nga puro iso daanin. Kung magakad sikat kagawad isudat kapitan.
Ito sa lakas jay, hana naman nami lungin magkakadakwa da ka jay, ulit-ulitin dabon lang, kaslada ite jaka mo, anak itang yarigan da bagbagida na, handa nga respetun ti kasamadak ti barangay. Okay, anyway, Apo Kapitan, nagyaman kami ti oras ng impaay mo. Bayam ta ipadas mintong i-refer dato iti biyang ti Department of the Interior and Local Government. No, da iti posibilidad nga linabsing dagiti nga kagawad pakaramanan ni Apo SBM Hil Aguilar. Back to you, Bombo Cristal. So, DJ Rod, maraming salamat. Apo Barangay Captain Agoto, Bombo J, dati pala nga nagpalina nga reklamo awan no dati pa nang ipeksa namat iti karirik na karetoy nga panag na saan nga isuna iti umuna nga mapakaamuan kadagiti ayuda ko mga agapo iti gobyerno iti ili ti sarata. So dadapal ti damag manipo dito'y Barangay 16, Patrol number 4, Bombo Cristel Tabladillo. This is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information, Basta Radio.